Karl-Andre Varne , täna kodumäng natukene õnnelikuma lõpuga , mis sa arvad , mis see võidu täna tõi ? Realiseerimine ja võimaluste loomine , et Pärnu vastu võib-olla me ei saanudki eriti realiseerimist harjutada , sest me ei suutnud võimalusi luua , aga täna muutsime paar asja taktikaliselt ja saime palju võimalusi ja realiseerisime ka rahuldavalt . Kas tundsid , et Tammeka oleks võinud midagi rohkem teha või oli sul endal ka väike oht , et täna hakkab tulema ? Valmis tuleb alati olla , aga õnneks saime esimese poole peal juba 2-0 ette , et siis nagu oli juba rahulikum . Aga jah , võib-olla alguses olime jälle natukene , ei olnud nii valmis , kui oleks võinud olla , et see peab paremaks saama . aga aitäh , edu !